Thudik Channel panin ah tuni i ngaihsuk khop ding. Pu Moses in ah Zomite khuapi khat ahi Cikha khuapi pen CNA ten ah ong kap thei ding hi cih ama i muhzia, tulai khuahun luanzia tawh kisai in ah a gennate ngaisuk khawm ni. Hello, leitung bup a om Israel suan le khak Zomite mah ci ni maw? Bang gen nuam i hiam cih leh, tulai galvai ah lih ong minthang mahmah i ve. Hualngote kikap mate. Hih tengah i phawk dih ah, Zoland ten zong i phawk mahmah dih, ZRA ten zong i phawk mahmah dih. CDF Tonzang ten zong phawk mahmah dih, bang kisam ei hiam cih leh, Tedim, Tonzang, Cikha, Khampat ahi zong mate, i khuapi tengah a thupi penpen Zomite i munpi dih ong suak hi. Hih tengah hiangah Zomite i munpi dih ong piang thei lo dih a ong kivaihawmhawm pen ong koici pai ei hiam cih leh, Khalkha ten ah CNA ten Tonzang pen amau uk dan ong suak tai ve, i gen pak dih ah. Tun Tedim pen kap ding, Khalkha kap dih. Ahi zongah Khalkha pen ong kap masa lo dih in ah Tedim pen ong kap masa dih ei ve. A paizia maw? Kei i muhna ci mai ni, a paizia kei i muhna ong kap masa dih. Ahi hangah tu ong kap masak sanga ong kap masak zawk pen bang, Hualngote ong kap masa. In ah a zomah ong kap kik dih pen koi lai ong kap dih hiam cih leh Cikha ong kap dih ve. Cikha pen Zomi galkap ZRA ten ah luh kik ta, luah ta hi cia tua ong kap dih in ah, a dik a leh Thauhlanzi pen thu, a masa thum Cikha pai khin in ah a kik a nih hi in tun li pai kik cihte dan hi in ah, a dik mah hiam dik mah lo hiam thei khang in. Tu Thauhlanzi paiten tel zaw vak in ah, tua hi ciangah Cikha pen kap leh bangci kap dih, bangci luh dih cih pen amau drone bangzah kisam dih, mihing bangzah, mihing ena bangzah kisam dih cih pen, koi lam pana lut dih a bangci kap dih cih pen, tua pen a chini ena Thauhlanzi pen a pai hi maw? Tu Thauhlanzi ong pai theih nadih a ong bangci ei hiam cih leh, mi i lungsim khempeuh pen Hualngo le hih zavai lama, bengvai lama mi a lunglut theih nadih a tua lama ong hi. Ong koici pai ei hiam cih leh, Zo Mumung in ah bengkhuan pen teng giat la in ah ZRA ten ah teng thum la hi cih tawh, Zo le Zo pen ong kimawhsak phot ci ni maw? Tua ong kimawhsak in mi khempeuh in tua a lunglut laitakah amau Thauhlanzi ong lut ai ve Cikha. I telsiam dih a. Tua hi ciangah amau Cikha pen i a tawp a ong bangci kap dih hiam cih leh, i amau beng khuan ne uh ahih ciangah beng sem limlim pen CNF ten ah kap khak dih in ah Zogam panin ah ka khentat uh hi cih tawh pen i ZRA te ong kap dih hi tai ve. Amau pantai maw? Tu ong kap lo a amau Tedim pen ong kap ngam lo, bang hang hiam cih leh ZRA ten ah a huh dih lau. Ahi hangah a huh dih a lau hi mah napin a thu paizia a, a kikop zaw pen amau CNA, CNF te hi zaw ai ve. Bang kikop ei hiam cih leh amau i Khalkha pen ong kap ngam lohna, Khalkha pen ong kap huan le kappih dih ahi ponga ong kap huan ua le amau pen nauhcaw dan eh thua cih dana i galkapte pen ong panpih dih. CNA, CNF tena ong panpih dih ahih cianga tua pen Khalkha pen bangbang hitaleh Chin pi ne a miuhdaw pi ahih cianga i kuakua in ta, kuakua hi ta leh a luh zo lo dia amau a hanciam uh. Tu pen i phawk hamtang di. Tua hi cianga hih tenga Zoland ten i phawk dia bang kisam e hiam cih leh ZRA ten amau galkap do lo hi. Nidang peka amau thautawi hi CNA te cih i kammalte pen i Kawlte dan le yoh teng hun ta lo e hiam cih uai ta ve. Tua hi cianga Tonzang pen CNF ten na ko om kei le hong kihuh zo nawn, i hung zo nawn kei vak ZRA te khut sung tung khin di hi ci. Maw, tu bang ahih tak cianga i phawk di tun amau pen i Khalkha pen hong hih nop lohna i Zogam sunga amah Khalkha pen miuhdaw ahi, Chin pi ne miuhdaw ahi mah banga Khalkha in a vek khempeuh a len dina amau khut nuai a koih gai di. In gentehna Iran in na hi cia a ti a mu a teng khempeuh galvan thauh panin na i Israel a kapsak dana amau pen tua ukna ong zo in na hi le pen i amau khut nuai a teng khempeuh amau deih banga a sawltak teng khempeuh Tedim uk di, Tonzang uk di, Cikha uk di, Khampat uk di, Tamu uk di, Matupi, Mindat, Kanpalet, Paletwa cihte pawl amau a uk di a, a gelsa uh ei ve. Tua hi cianga Zomite na i kipum khat lo a, a pian theih lohna ong kigawm thei leu cin ci a, nidanga kong gen zelna pen a dang hi lo in a, i Zogam hu nuam ing i cih le pen i kipum khat kul e. ZRA ten zong Zoland te na el el loh diu a kisam ai ve. Zoland ten zong ZRA na el el loh diu. In hih CDF Tonzang i cihte pen Zomi pang bela a om suak ai ve diktak le. In amau ka gam uh a cih dia zong ong hi thei tuan lo. Tua hi tak cianga Hualngo ten a i Falam i thuneihna sungah a pang bela om ci mai ni maw, Hualngo gam zong om ci ni a thudan ah. I a tu ciang a thudan mah zong Falam gam pang bela i a gamgi pen kineh Tedim tua hi zong. Tua hi in a i ong na khat deuhdeuh uh ciang uh a pen ong kikap ta mate cih bang dan hi. Tua hi cianga i Hualngo i cih zong a ti a mua khat mah i ve. Thudan mah a i Tonzang Zote zong a ti a mua hi in, Sihzangte zong a ti a mua mah ong hi in. Zomi pang bela a om uh ahih cianga pen amaute pawl pen i bang kisam ei hiam cih leh Zomi tawh kipum khat kul. En zong pen no pen ti mua hi uh teh cih theih zong om lo, ei pang bela om, amau pang bela ki om ci mai ni. Pang bel tuak ci mai ni cih bang dan hi in a. Tua hi tak cianga tun Tonzang pen CNF ten a ko i hangin kihung zo hi a cih mah banga Tonzang pen amau i control na sungah om ta. 100% hi ta mai a ve. Tua hi in tua a mi khan beng leiteng tawh a mi khan ong hi ta ahih tak cianga tua pen tua mah tawh i tun pen SAC do lo hi a ci hi nawn lo in a, tua beng khon sawng pen, beng pen ZRA in a teng thum la hi. Zo Mumung in teng giat la hi cih tawh Zogam ah beng siangsak nuam, Chin pi ne a siangsak nuam hi ciangin a tu manin a kap hi ung cih kammal tawh ZRA te ong kap di hi tai ve. CNL, CNF ten maw? Tu pen Zomi galkap ten na na kigin mahmah diu kisam ta. Cikha a kua teng a huan ang thuat om e hiam cih pen ZRA te na pan na la mahmah un. Ken hih pen ong gen sawm lo in a, nungkal pan in a, i ngaihsun e, gen di kei hiam ci, gen lo di kei hiam ci. A hianga gen kei mawk lenga ka mipihte hon khat pen i ong thuak kha leh, Zoland sungah zong a thuak om di, CDF sungah zong a thuak om di, ZRA pana zong a thuak om di. Amau galkap le galkap kikap pen poi lo, mipi in ong thuak di. Tun Cikha pen ong kap le pen amau warning ong pia lo dinah, genkholhna om lo dinah, tua tawh thakhat a drone ong khesuk ziau dih ve, ong khe dinah, tua le mipi ong tai phengphang dih hi ta mai maw. Tua hi tak ciangah amau tua dih a warning pia le pen zawh ngap lo ahi ciangah i Cikha kap dih cih pen warning aw gingsak nuam lo inah thakhat a luh din kap dih cih a pantai uh ahi ve. CNF, CNA te gei pana na kikep dih unah Zomite nah tua hi tak ciangah tua ong kap dih. Tua hi ciangin tua ong cin ahi theih loh nadin bang kisam ei hiam cih leh thungetna kisam hi maw, thu ngen ding. Ei zong i gamtat hoih dih. Mate, ahi na, i gamtat hoih ding. Tua ciang ZRA ten zong mi na mat uh a leh motsat loh ding, a thu kan dih, a beh kan dih, a pawlpi kan ding, thu hilh ding, hoih taka hilh ding, warning pia ding, sat theih cih taka zong pong pasat pah dih hi lo. A thu paizia om, amau bang hanga hih pen sem cih. Ei a pen dalan cih pen thah dih hi lo, sat pah dih hi lo, thu hoih taka sit dihna, a gilvah taka koih din an pia dih. Tua hi zaw, Zomite i kalsuan zia dih tua hi zaw maw. Tua hi tak ciangin hih teng paninah CNA, CNF te lak pana zong pen amau mi hoih mahmah om e. A tungsiah thu amau i na khatna pen a nuai a bawk khat bawk nih bawk thum ten zong na tel ban lo mai dih. Tua hi ciangah amau i lungsim pen tua tawh mui siua pattet ahih manin ka kap uh hi cih tawh pen amau social media ong khah din tua tawh ong kap dih e ve. In ong kap khit uh ciang uh a na kikap laitak uh a tua ong gen dih hi lelai ve, amau ci nia dih, tua mang ci nia vet lo dih maw, ong tangko vet lo dih cih pen Zomiten omna peuh ah na kiphawk dih uh. Tu ciang mekuang lui dih ahih leh zong mekuang pen lui dih. Lau lo dih, lui dih. Tu pen kumpi ah zong kipawl om ven cinah, kipawl lo om ven cinah, hih i gam hoih theih nadih a, sung thu tel nadih a mekuang pen lui loh phamawh e. Gentehna, sagawhna mun, sahawmna munah mi khat inah a kisai ngei lo a, a gei a tutu inah i va tuai ve, kinot kha tuan lo, va tu inah tua pen en en inah, tua a en en pa in pen sa paizia, sa hawmzia, sa atzia a tel mah banga mekuang lui dih a cih leh lui dih e. Nang SAC tawh kipawl hi teh cih dih hi lo, lui dih. Tu pen i phawk hamtang dih. Nainganzi pen a lut hi khin phot a, tawlanzi a lut hi phot khin ahih cianga tua pen phawk dih. Tua hi tak cianga i phawk mahmah dih pen tua hong kisam ta hi. Tua hi tak cianginah i Zomiten khanlawh hun lua ta e maw. Zoland ten zong na i thu hong ngaihsun mahmah uh. Na pa uh, pa uh, na cih ta liang uh pen tua kammalte pen zoh tein thei ta. Mi pen a khial lo om kei. In tua hi tak cianga namdang tual khat si sanginah Zomipih khat a si pammaih zaw hi. Tua hi mah bangin pammaih zaw a sak mah bangin i CNA ten pen Khalkha pen a kiluh zawh loh nadih a amau zong a kem a kakuai hi maw khai ve. Tua hi tak cianga in tu Cikha hong kap loh nadih un CNA, CNF ten kipawl a, amau kaihza tampi ten in a kipawl a, Cikha hong kap zawh loh nadih in a, Cikha pen a huan a thuat pen na hi unla, na bengvak unla, thungen na na tam un. Tua hi tak ciangin i ka mipihte leitung bupa om teng khempeuh in a i kipumkhat a thunget kul hi. Tua hi ciangin i ei a dih a SAC dih kai hi loin a ni yantu pen ei a din kakuai masa kul hi. A ni yantu i kakuai lo in a i a gamla gal pen bangci kakuai zawh dih, bangci dal zawh dih hiam? Tua hi tak ciangin i gei nai a gal pen ei pan in a i kikep phot kul hi. Zogam i ting na cih leh, ahih keh Zogam ah i kipumkhat in a nidang a ngei mah bangin Cikha, Tonzang mate, Tamu, Khampat, Tedim, Kawlpi mate, Lamka, nuamtakin a om nuam hang i cih leh Zomi teng i kipumkhat loh phamawh. Tua hi tak ciangin i Pasian min tawh hong gen ing na, hehpihna tawh na lungsim hong kipumkhat unla, a vom a kang hong kicici konla, Zogam Zomi it ing na cih leh Zomi a kem mimal a it tuate tung panin ah i ong kilang khesak ta un. Tua hi tak ciangin kipumkhat unla, hih bengkhuan tawh pen buaibuai dih hi lo hi. Bengkhuan i cih pen kei bang ka neu lai thei kai ve. 80 le cih pawl, 90 kim pawl khawnga ei bel kineu lai ahih cianga siannan a kici in, siannan ciang kipuato in tua lai peka beng a kiciang khin mang ahi ve. Tua hi tak cianga hih bengkhuan tawh buai masak dih hi lo e. Bengkhuan tawh na buai sangin ah tua nuamtaka nu le pa sanggam u le nau i gam sungah i gam i khua i tui i khuapi i mipih a kem thei dih tua kisam zaw hi. Tua pen beng na buai ua le khua sungah number 4 zuak kei le uh cin man lel. Gamah na cin ua le ciang un maw, number 4 khua sungah zuak kei un. Tua hi ziau lel. Hin tu laitak sum muh theihtheihna i nuntakna dih haksa i ciamin lo kho in lo tul zong semin i kho in siamin ciang maimah lo dia nuntakna haksa hi ven. Pawlkhat gamdang pai a a hauh mahmah hanga pawlkhat gamdang pai zo lo inn a nek dih nei lo a khitui luang mi tampi om dih ahi ve. I tel loh hanga maw tua hi tak cianga i nuntakna bang kisam a hiam cih leh hih banpiahna tawh bengvai tawh tua a tua bel SAC kap lo a hong kap huan uh ahih cianga ZRA ten na phawk dih uh. Tuna bengvai tawh amau hong kap kik dih hi ta. Tua amau i ciansi tua lampi tua bek om ahi ve. Tu pen nong kidal zawh nak ua le nong kipumkhat zawh nak ua le i ei gamah amau hong thuneih nadih om nawn lo cih pen phawk dih. Tua hi tak ciangin ah koi ciang ka gam hia, koi ciang ka mun a hiam cih pen phawk dih. Tua hi tak ciangin Zogam sungah a hehpihhuai ei miauhpai ahi lo tawngpai a zong Mera te pawl hehpihhuai maw, Matupi te pawl, Mendat te pawl khawng zong hehpihhuai mahmah hi ve. Ahi zongah amau pen bang kisam a hiam cih leh a hungpi dih amau kikoppih kician nei ahih cianga tun ei Zogam sungah Zolente ZRA kikop leu cin hong nang zo dih kuamah om lo ahi ve. Tua hi tak cianga i a bulpi a CDF Tonzang in zong pen i na pilvang dih uh, na kikop nak ua le hong nang zo dih om lo. Tonzang a nuam takin ah om dih. Zoland zong om dih, ZRA zong om dih. I kipumkhat dih, i kipumkhat ciangah kuamah peuh suakta dih. Tua i kei a le a tawptawpna bangci minam tawm pen minam tamzaw in hong notkha teitei dih cih pen phawk dih kisam maw. Tua hi tak ciangin tu a kinawhkhak ahi a le zong pen i pilvang dih a simmawhna le bawlsiatna tawh kuamah kihih lo dih. Kikapna bel si thei mah ahi zongin galmatte bawlsia lo dih. Dala na om a le gilvah takin koih unla khah lel un mate. Tua dih hi. Zomite in i phawk dih tua hi ciangin ei a pen i sungthu a tel zo lo Zomite i hi a, sungthu a tel lungsim tawng a thei Pasian ahi mah bangin ei pen Pasian hi lo i hih ciangin ah a pawlpi dong unla, a beh dong unla, tutak ciangin ah i a khua a tui ahi zongin ah hoih takin dongin, tutak ciangin ah gilvah takin ah dalante ahi zong ciahsak un. Na that peuhmah kei un, na sat kei un. Tua bangin na hih uh tak ciangin ah Zomite na itna uh le Zogam minam a dihin na sem takpi hi cih na kilahna dih un ah hong kitheihna dihin leitung bup ah tangko khia un maw. Tua hi tak ciangin i Zomi galkap ZRA ten ah i phawk mahmah dih in ah na omna peuhpeuh uh ah Zoland ten zong ahi zong, CDF Tonzang ten zong ahi zong tua pen hong phawk hamtang un cih pen a thakin tha kipia nuam hang. Lungdam ei. Na gam na it le kipumkhat unla, na gam kem unla, na mi kem un cih pen i thubulpi hi hen maw. Lungdam ei, na vekpi un. I khut kilen zel ni maw. Hih pen hong pulak sawm lo in, ahi zongin hong pulak kei in a koi lo khat hi leh tua mawhna pen ken Pasian angah thuak zo lo dih ka hih tak cianga tua manin ah warning piakna, theihkholhsakna in ah kong gen hi maw. Hong gen nuam het keng ei hi bel maw, ahi zongin gen loh phamawh ahih tak ciangin ah mipi a din phattuamna ahih khak le cin ah kong gen kik hi maw. Tua ahih tak ciangin i kitheihsiam dih thupi ei. Lungdam ei maw, na vekpi un ah thu hong ngaihsun pha un. In hong kigen peuhpeuh, phone ah hong kigen peuhpeuh zong na um khin kei un la, thu damin na kan un. Ama deihna pen bang ei hiam, a thugen a deihna pen bang ei hiam cih na na kan pha un cih a thakin i kihilh khol nuam hang maw. Tua zah maw le. Na vekpi un i masuan Topan hong hon zel hen la, Zogam le minamte suakta dingin ah hasia min ah hong ompih kim ta hen. Amen.